nan cungah a thar in Jesuh nih kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cung um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Taksa lei thluachuah, thinlung lei thluachuah, chawva lei in thluachuah, thlarau lei in ṭhanchonak thluachuah a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Amen, amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni hi kan ni Canada August nithum zinglei nazi 10 le minute 35 a tling cuahmah. Kan nih Saturday ni si. Canada ram cu tu hi kan ṭhal si. Vacation in ti. Khual hna tlawn, sport day hei ti bantuk cun khi lengah nuamhnak tampi kan tuah liopi si. Sihmanhsehlaw kei cu Pathian nih a kan fialmi, Pathian nih a kan tuahtermi ti kha tuah dingah ka zawn hin Pathian nih a bia thlah ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi ka pek. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A bik in tuni kan i lawm tuk hringhran. Faith zumhnak kong part 6 ending tuni kan rak tuah la. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Part 1 in part 5 tiang kha nazi pakhat le cheu thluahmah ka rak chim i tuni hi nazi pakhat le a cheu cu ka luan hrimhrim. Part 1 i Bible tete pakhat pahnih, part 2 i pahnih pathum, part 3, part 4, part 5 karlak tiang i Bible pawl tete principle tete kha ka rak khomh hna i ti mah kha ka rak chiah ṭhan hna. Cun a title zong ka van thlen i a tam taktak tu hi kan rel ding. Reading he teaching he preaching he kal ning lo tu 2 hour hleng hrawng chim si i a cheu he Mirang he ka van khat, Lai lawng ka van chiah, a cheu Lai kha ka van khat i Mirang lawng hna ka van chiah te khan kan rak kal lai i nazi pahnih hlan ah lim khawh ka rak i zuam lai. Okay, cun kal hna si law faith zumhnak part 6 ending te ka tuzan lei ah kan part 6 ending i a kan hruaitu ding kan i tlaih tlengmi Bible cu Mark a ngan 4 a hme 14 15 karlak Jesuh nih tahchunhnak bia in thlaici tuhnak kong chim. Thlaici tuhmi pa cu thlaici a tuhmi cu Pathian bia si te lamkam ah lung lakah hling lakah an tla. Asinain vawlei ṭha i a tlami cu theipar tampi a chuak te. Cu thlaici tuhmi cu Pathian bia si te. Cu Pathian bia thlaici a tuhmi cu a theihmi cu Satan nih a duh lo i ai nunpi la, ai ken la, ai nunpi la, ai ihpi la, ai thawhpi la ti a phan caah Satan cu immediately a rak ra cu le cu Pathian bia an theihmi an chung an i chiah bak cu a lak la kalpi ti. Pathian bia loin thil dangdang tu khan an lut an chuak ti kha Mark a ngan 4 14 15 Jesuh nih a kan cawnpiak. Cucu zei ruang a si ti cah tang hin Rom 10:17 faith te zumhnak cu biatheihnak in a ra i faith come by hearing, hearing by the word of God a ti caah Satan nih number one target a neimi minung nangmah lei keimah sin i fir ai timhmi pakhatnak cu the word of God. Cucu zei ruangah dah the word of God Pathian bia cu fir a timh? Zumhnak i ai ipimi ai thawhpimi si. Zumhnak cu theihnak a ra le cu theihnak cu a zumhmi cu a zumh ning bak cu a um a kal kan ti lam kha part one part five tam tuk a chim. Cucaah faith zumhnak kan timi nih hin pakhatnak ah ai tlaihmi cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu a theihmi bak cu a zumh i cu a zumh hnu ah cun ai ruahchan i cu ai ruahchan hnu ah cun dawtnak in a kalpi i a tuah tiah vei tam tuk a chim. Cucaah Satan na duh lomi cu Sunday nai pum ah Pathian bia na theihmi kha ai lawipi la ti kha duh lo. Ka ca pumh lio ah na theihmi Pathian bia kha an fir piak in na phak hlan ah inn na phai i zeihme si na ti na thei ti lo. Zei ruangah mah kha Satan nih fir. Cucaah kei hi phungchim ka ngei ah siseh, cun thil dangdang te ka tuah zong ah homework ka ti i notebook hi tin ka nei peng hi. Notebook hi bantuk pahnih ka hmang a fami pakhat ka man la tu a khat deng cang. Mah hi a dang ngan deuhmi ka cawk tin notebook hin ka ṭial. Hi kai pum ah siseh thil dangdang tete online thil ka ngei ah siseh duk ti ka theihmi a ṭhami kha ka ṭial colh. Na taksa ka nun caah balaba ruangah khan ka philh tawn. Ka ca ka notebook ka ṭialmi ka van zoh i a tlau ti lo. Kha tikah Satan na fir kho ti lo. Cucaah crusade hna nan nei ti bantuk Sunday hna nan pum ti bantuk khan ka thluak ṭha tuk te hlah u. No i ken u. If you serious te thil kan tuahmi kan i biatak hau. Kan i biatak lo ahcun Satan rianṭuannak a ṭhawng tuk ve hi vawlei ah hin. Tei ciami a si natein hna a kan hnawh peng khawh rih. Zeicah Pathian bia he kan um lo tikah. Te cucaah tuzan lei zumh nak faith timi kan tlangtar ah Mark 4 14 15 thlaici tum cu Pathian bia cu cu Pathian bia thlaici tum Satan kha ral a rak fir te. Rom 10 faith kan timi cu zumhnak kan timi cu theihnak ra cu theihnak cu Pathian bia na ra ti. Cucaah Satan nih a duh lomi cu zumhnak na neihmi kha Pathian bia na theihmi kha ai lawipi lai, ai nunpi lai, ai ihpi lai, thawhpi lai i a zumh sual la ti kha phang tuk cu ruangah a fir lengmang. Salvation kha zin na kha Pathian bia na theihmi kha na zumh. Na theih kha cu a zeihmanh poi rih lo Satan na zumh lai hi a phang tuk mi si na zumh i na nun lai bak kha a ṭih cem mi si. Cu ruangah theih lo hmanh khan kaa dangdang ah khua an ruahter. Na van theih bak khan a zumh na ti phang to khua dangdang an ruahter ṭhan hoi. Cucu Satan a ṭhikṭhik zumhnak le faith kan timi le belief system ah Satan rianṭuan ning khi ti mah kha ti kha tuzan lei closing faith zumhnak he kan hruaitu pasik an hruaitu ding a si seh ti okay kan rak lan lai a rang nawn in kal hau Bible tu 40 hrawng kan ei rua ti ka rel ding a tam taktak a za te ah part 1 in part 5 tiang kha part 1 ah Bible pukul hrawng ka kah i part 5 tiang ah cun zaleng hrawng si te cun atu hi 40 hrawng ka van bring a ṭhing pawl he kan van ka ruahnak ah faith zumhnak kan timi atu Bible study ka van tuah preaching he kal chimi 110 in 20 kar hrawng Bible hi kan study mi si ti ka fiang. Cun zumhnak kan timi faith cu amah lawng rian ṭuan lo. Belief system zumh timi he kal chi ca zumh timi belief system Bible he kan ka van chiah chi ruang khan zaleng a kai nak si. Amah lawng kha cu I think 80 to 90 karlak hrawng hrang kha hmuh khawh si. Okay, cutin kan lak la ti atu ka van chim cangmi kha Mark ngan 4 14 15 Thlaici vortu nih a vorhmi cu Pathian bia a si ti. Micheu cu lamkam i a tlami bantuk an si. Bia kha an theih cangka Satan kha ra i an chung bia kha kalpi ka chim cang. Zei ruangah dah Pathian bia cu Satan nih a rak lak colh? Na zumhnak nih a zumh lai i ai nunpi lai i ai ihpi lai i ai thawhpi lai i a zumhnak a ṭhawng lai timi a duh lo ruangah khan Pathian bia thei lo dingin hna an hnawh. I nunpi lo dingin hna an hnawh i an firkanhnak ka si te. Zei ruang dah si? Faith come by hearing, hearing by the word ka faith i a muru bia i tlaihmi cu Pathian bia si caah kha Pathian bia bak kha thei hlah seh, i cinken hlah seh, bai hat kho hlah seh, i nunpi hlah seh timi kha Satan i ai timh bikmi cu ti kha piang ka zawn Rom 10 Mark 4 14 15 kha te khi a dang kan rak lan lai. Pathian bia le Satan bia kha te zumhnak nih a zumhmi thil pahnih um Pathian bia le Satan bia. Pathian bia na theihmi na relmi kha Satan nih cuticun a si lo, cuti na si ti a ti ve. Kha pahnih khan nangmah nih chawi phik ding na nei. Cucucu ka zawn ah hin mah khan na phik tikah khan zumh timi belief system nih khan a control cang. Zumhnak na nei ka nei kan nei dih. Pathian bia na theih ka theih ve. Satan zong nih a theih ve. Nate Satan nih cun a zum lo, a tuah lo, ai nunpi lo. Cu ruangah Satan cu a ṭhawng bal lomi ah ai cang. Kannih cu zumhnak kan nei, Pathian bia kan theihmi kan i nunpi tikah, kan i thawhpi tikah, kan i ihpi tikah cucu kan zumhnak a ṭhawnnak cu cucu si. Cucaah Pathian bia paoh kha Satan nih a ling talet in a chim peng. A tang hi kan vun kal lai. Zei pawl dah Satan bia a ngai i Pathian bia a ngai lomi hna pawl minung pas, minung 7 or 8 ai phik khi a tangah khan ka phik hna. Mah cucu kan van zoh hna la. Cucaah Pathian bia um, Satan bia um. Ka chim lengmang. The Holy Bible kan timi hi kei hi English Standard Var he tam deuh ka rel ma he mino deuh theih mi si. Hi Bible hi a chung ummi bia hi Pathian bia si dih lo ka chim lengmang. Prophet bia an um, nal prophet bia um, Satan bia zong a tam tuk. Ti Paul bia zong kha tam tuk. Paul bia hmanh ah khan biaknak ah khan phunglam a tuahpiak hna. Tihin nan phunglam rak tuah. Nu pawl kha hruaitu sin hlah seh hei ti bantuk kha Pathian bia si lo cu. Pathian sin a theihmi bia si lo chimmi kha amah ruahnak in Khrihfabu a dawt tuk hna caah i hruai dan phung le lam a tuahpiak hna ti khawh. Ka chim duhmi ka puanh kha van i thei palh hlah u. Hi Baibal ca hi Pathian bia si dih lo. Nal prophet bia um, king bia zong an um, siangpahrang pawl bia zong an um, zultu bia, bia zong an um. Jesuh bak nih a chimmi bia um, Pathian kai a chuak bakmi bia zong um. Cucaah ka chim duhmi cu a zaten Pathian bia a si dih lo. Minung nih ruahnak in an ṭialmi, an chapmi tampi ti kha van confirm ka duh. This is Chin Hillsong Ministry of Canada. I prove this message. Okay, kan rak lan hna lai. Cucaah ka zawn han Satan bia um, Pathian bia um, pastor bia zong an um te, evangelist bia zong an um. Uknak bia pawl zong an um kan Bible chungah khan ka mah cucu na theihmi cu belief system zumh kan timi tuan i part 1 and part 4 tiang ka rak kal cangmi faith zumhnak hlan kalmi te khan thei na duh ahcun ka khan YouTube ah chia cang rak zoh ṭhan te audio zong video zong an um. Cucaah belief system nih na zumhnak kha Pathian bia na theihmi kha Na zumhnak nih a zumh dingmi kha zeidah na zumh la? Mah kha nangmah nih phik ding, nangmah nih na kal dingmi si. Okay, okay, kan rak khoi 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 kan rak kan van check hna mi zei pawl dah an si ti. Okay, Mathai ngan 14 28 31. Okay, minung pawl tu hi pariat ka van phik pakua pahra an zate pahra si. Atang Joseph le Job hi Pathian bia i a dir pengmi an si ni cu an tlu lo, an fail lo. Curuang a tang hin number khenh ti lo. One in ei karlak hi zumhnak an zumhnak nih Pathian bia an theihmi hi an kaltak i an nupi le bia an ngaih hna. Nal prophet bia an ngaih hna. An hawile kom i idea an pekmi kha an ngaih hna cu he cun an kal le an zumhnak a fail tawn. This is amazing. This is one I pick it here. Okay, pakhatnak zong hna Peter. Peter cu ti cung tilawng chungah an um i zinglei ah Jesuh nih a rak ton hna tikah Bawipa, nangmah na si ahcun ti cung ka kalter ti. Jesuh nih yes, rak ra Peter a ti. Lawng bak cun a chuak i ti cung bak ah ke na kal i Jesuh le a kal thluahmah. Jesuh nih a pha maw? A pha lo, a phak hlan ah a tla. Cucaah Jesuh nih rak ra a timi Pathian bia, Jesuh bia khan a kal chung cu ti cungah a kal peng. Asinain Jesuh bia cu a kaltak bakin Satan bia a chung a thluak a ruahnak a ra vemi cu tang a zohter. Na kalnak hi ti cung a si. Minung ti nan kal bal, ti cung an kal bal lo. Na tla lai hi tiah Satan bia a theih i a zoh bakin zeitik caan ah Jesuh nih ra a timi Jesuh bia a kaltak i vawlei a zohmi bakin rili a zohmi ti a zohmi kaltak bak ah a tla. A fiang tuk. Cucaah kan Peter nih thimmi pahnih bia nei, Jesuh bia le amai ruahnak Jesuh bia le Satan. Satan nih zeitik hmanh ah thinlung ah bia chim bal lo. Pathian lawng nih thinlung ah bia chim. Cucu kan zumhnak a chim, kan thlarau a chawnh, kan zumhnak a chawnh ti khawh. Satan tu nih cu hi na ruahnak le na mit le na ruahnak ah khan bia chim peng. Cucaah Peter cu ti cungah minung an kal bal lo, na tla lai hi timi Satan idea a thluak a luh tik i a zoh tikah tla. Cucaah Paul nih we walk by faith not by sight a ti lengmang mi kan hmuhmi si loin kan zumhmi in kan kal, kan hmuhmi si loin kan rak theihmi Pathian bia kan kal, kan hmuhmi si loin kan rak experience ciami in kan kal a timi Paul nih Korin kuat hnih panga pasarih a chimmi kha hika zawn hin a rak tling. Pahnihnak kan zoh rih lai. Adam le Evi. Pathian nih ei hlah u tiah nan ei ahcun nan thi lai tiah ṭha tein Pathian sin an theihmi bia a um. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Asinain minu sinah Satan cu ra i nan ei ahcun nan thi lai lo, amah bantuk nan si lai ti. Amah mui loin jeans nangan pakhat 26 27 26 26 amah bantuk i his likeness, his own image i sermi cu amah bantuk an si cang. Amah bantuk nan si lai, nan ei ahcun nan thi lai lo tiah Satan nih a chim ve hna. Kha cucaah tuan ah ka van chimmi The Holy Bible hi Pathian bia an si ti lo ka timi kha let me prove. Cucaah na theihmi hi Sunday na theihmi pulpit cung i cawnpiaknak hi Pathian bia an si dih lo ti kha philh hlah. Summit track. Te mipi duhnak phung a chimmi kan tampi. Pastor te kan si, evangelist te kan si ah, ministry dangdang kan si ah. Cucaah ka zawn ah hin Evi le Adam nih thim ding an nei. Nan ei ahcun nan thi lai timi Pathian bia. Nan ei ahcun nan thi lai lo, amah bantuk nan si lai timi zumh dingmi ka hin belief system a ra cang. Zeidah zumh dingmi an zumhnak nih Pathian bia an theihmi kha zumh belief system a ra. Cu tikah Evi nih hodah zumh? Pathian bia kha a kaltak. Satan bia a zum i a ei. A ei bakin a va zong kha pek ve ti. Cucangka cun ṭihnak an nei, phannak an nei, an i thup. Pathian ton an duh ti lo. Kha. Cucaah atu i biakinn a pha ti lomi, crusade zong zei rel ti lomi, ti zumhnak a kaltakmi, zumhnak zei a rel lomi kan ti khawh. Zumhnak kong kal ruang khan te Pathian bia zei rel lo, pastor te zei rel lo, evangelist te zei rel lo, te Bible ka cawng ve, boih ka la ve timi pawl cu kha bantuk khan si. Pathian bia kaltak he lo, Pathian bia hlawt he lo. Khana cu zeidah ṭihphannak COVID rat tikah an thinphang cang. Thawngchia an theih tikah an thin a phang cang. Zeiruangah Pathian bia nan kaltak? Nan hearing nan ngeihmi nan i palh, nan zohmi nan i palh. Te ke dang kal rih lai fiang tuk. Pathumnak Genesis a ngan 16 2 4 Abraham le Sarah tefa kan pek lai. Cu na fa cu miphun 12 te Israel miphun pi ah ka chuah hna lai tiah a chimhmi Pathian bia bak kha a kaltak i a nu a nupi Sarah nih kei cu Pathian nih faneinak ka pe ti lo, cucaah na salnu ipi law fa an hrin piak seh ti. Cu nih cun rocotu Pathian bia cu tling la ti. Abraham nih zeidah ka hin belief system ah zumh dingmi nei? Pathian nih a rak chimmi kha a kaltak bak, a nupi bia cu a zumh ve i a salnu Hagar he fa an nei. Kha fa an neimi kha thil ṭha chuahpimi fa si lo kha, lakfa si kha, rocotu si lo. Zeidah ka chim duh? Abraham nih a rak theihmi hmaikum atu ti kan rak ṭhan lai, fapa na hrin la timi Pathian bia kha a kaltak bak i idea Satan nih a nupi idea pekmi kha a nupi bia ngei i lakfa nei ti khawh te sal sinah hrinmi a piang ko. Cucaah lakfa cu khuinan chuah Pathian bia kaltak caan ah Satan bia tu an ngei. A nupi idea pekmi tu Abraham nih ngei. Abraham i zumhnak kan pa an ti nain a felnak tam tuk kha zoh u law tuanbia nan zoh ahcun a felnak tam tuk. A nupi kong hmanh ah khan vei hnih a fel, ka nupi si ti kha. Thil dangdang a felnak tampi. Kei cu Abraham nak in zumhnak kan pa cu hna selaw Job khi kei cu ka phik deuh la, zumhnak kan pa ka study mi ah. A neihchia vialte an Satan nih lak dih. A family lak dih. A nupi te lawng tang. Cu a nupi hmanh ahcun a nupi nih na Pathian cu vualpam na thi ko cang a ti rih. A nupi nih an lose a thlau rih. Cu ahcun a zumhnak a dir peng. A rak experience mi ah zumh cu dir peng. A rak theihmi a dinfelnak ah khan a dir peng. Pathian nawl a rak neihmi ah khan a rak a dir peng. Dawtnak a thil rak tuahmi kha a dir peng. A zumhnak ṭhawng taktak zomh zop tluk nu zumhnak ṭhawng an um lo. Salm 122 8 ah khan a tang ka van chiah rua ka te zumhnak a ṭhawngmi kua zumhnak a ṭhawngmi cu thawngpang chia kha theih theih ṭi lo te. Lungrethei vansang ah an um lo te. Zop bak ka si. Abraham cu lungrethei vansang tam tuk ka ti ruang kei cu zumhnak ṭhawng father of faith tiah cun kei cu Job ka phik la ka ti. Okay, dang ka rak kal rih lai. Pa linak tunai ka kal te. Okay, palinak si. First King siangpahrang kuat khat 21 5 le 7 zawn Ahab le Naboth kha na hmu la. Ahab siangpahrang pa a nupi min kha Beelzebul something. Naboth lo kha mit a thi tuk i va hal le siang lo no ka ro si ka siang lo kan pe la lo ti. Cu tikah Ahab cu rawl ei lo ngaihchia an um. Siangpahrang a si cu. Ti duhpoh tuah khawh cu. Natein cu ahcun ruahnak a petu cu a nupi. A nupi in zeiti kha ziah siangpahrang na si lo maw? Rawl ei lo in na um. Ziah na ngaihchiat ei i lawm. I'll take care ti a nupi nih siangpahrang na si. Na duh na thah khawh. Na duh na chuh khawh. Nangmah ukmi si ti. Cu tikah zeidah an tuah kha? Ahab Naboth kha an thah. A nupi nih thahter hna nawl pek i a hnu ahcun Pathian nih teirul a cham hna i Naboth cu a thisen a lo hmun ah te an nupa in lampi ah a thisen luang in uico nih a thi an liah i tikhan zohchia ngai an nunnak kha liam. Zeiruangah Pathian bia an kaltak i Ahab siangpahrang pa nih a nupi bia a ngaih. A nupi kha Pathian bia mi si lo. Cucaah ṭih a nung tuk Pathian bia he um lengmang ko. Pathian bia na kaltak sual ahcun Satan rawl na si ko. Satan nih duh chung in hman ko la. A hlan i Bible rel lengmang mi na si, na Bible rel ti lo in na kaltak. Hlan thlacam lengmang na si, thlacam lo in na um citcet bak ahcun Satan nih ol tuk na duh caan ah an ṭhuat khawh. A track an tuah zungzal la. Kha kha philh hlah. I prove this message. Ka nolh rih lai. Hlan ah thlacam mi na rak si. Bible rel mi na rak si. Pathian bia theih huam ngai mi na si. Balaba ruangah na kaltak ṭihnung tuk cang kha. Go back, read, rel ṭhan, va ngai ṭhan, thlacam ṭhan, rawl ul ṭhan. Hi vawlei cu harsatnak ram ah ummi kan si, a buainak ram ah ummi kan si. Kan busy peng ko la, busy ding hi an lai a peng a ho ca paw ngakchia ca man ah an lai a. Kha tikah nangmah nih na hmuh zia na thiam ah, okay, hi tuah hmasat ding si ma, hi tuah hmanung ding si ma. A caan ahcun ai lai a mi panga nak ka tuah hmasat ding um kha na zoh thiam hau. Cucaah cun wisdom, knowledge timi Pathian sin ah rami bawmhnak, fimnak, hngalhnak kan herh cu. Cu khoi nan rat hearing the word of God theihnak in Bible relnak in na rel tikah thla na cam tikah khan nih khan an bawmh lai. Wisdom, knowledge, fimnak, theihnak an in pek lai le tuah hmasat ding kha an in chimh la, na theih colh la. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Amen. Lord, help us, our life, our mind, our heart, our time. Okay, panganak, chanrelnak. Okay, chanrelnak he one two roti, I think one masi two dek. Oh, homework ka nei. Chanrelnak pakhatnak basic comment five homework check ṭhan te lai. 13 2 1 a kong hi Samson le Delilah kha ti. Delilah an timi kha. Samson cu a nu sinah khan Pathian nih vancungmi a thlah i the angel of the Lord kha a rak ra i fa nei lo a cingmi na si, fa na nei lai i na fapa hi naam sacanmi naam na tawng la lo, a sam nan tan la lo, alcohol te pawl te wine te pawl na dinter lo tiah chim cu chimmi cu a fapa kha chim ṭha tein Samson nih okay a ti. A pa a nu le pa Pathian sin an theihmi vancungmi sin theihmi bia bak khan Samson cu a lut a chuak i a ṭhawng taktak. A kong na mi ko sawt kha te sawt kha cun chim si law a tuanbia kha kan theih ko kha ṭhawn ning kha lak kharuh rang kharuh bak in minung thong khat a thah hna kha. Chiandeih bak kha kaa bauh kha hring in ti. Chiandeih cu va ngan ko seh, va fa ko seh, saram lakah a ṭhawng bikmi an khing si. Kha bak ah thah kut bak an ti. Kha tluk khan a ṭhawng. Le cu pa cu a nupi Delilah ah mui lei ah a hmuhmi a kal cangka in Korin kuat hnih panga pasarih Paul nih kan hmuhmi si loin zumhnak in kan kal timi ah khan Samson cu a zumhnak a kaltak, a zumhnak a hlawt i a hmuhmi a kal, nudawh ah a kal, sexual lei ah a caan a pek. A nu le pa bia kaltak, khatalei chim cun Pathian bia kaltak. A hearing a ngeimi ai pal, a zohmi ai pal, a kalnak hmun ai pal tikah Samson kha a mit an khoih i an thah kha. Zeiruang mit khoihnak ton zeiruang ah dah an thah? Zeiruang dah a ral kut in thah? Kan Pathian nih a ser lio a ṭhawnnak pek ah hin a ral chung i chuahtu ding ah chuah. Asinain Pathian bia kaltak, a nu le pa bia ngai lo, nu le pa bia kaltak, Pathian bia kaltak i mit khoihnak in an thah ral nih. Khoindarat a theihmi ai palh. A nawl ngeihnak ai palh. Ti. Paruknak Fat King 214 King Solomon fim taktakmi a rum taktakmi Pathian nih miphun dang ṭhi hlah te ṭhit thluahmah hna nu dawh paoh ṭhit thluahmah hna nupi zal nei kai ding 700 700 why nupi 700 nei nupi 700 cu puai a tuahmi kha every week or every 2 week puai a tuah peng ti fiang. Puai a duh tukmi, nuamhnak a duh tukmi, taksa lei a ṭhawngmi nan si. Sport a duh tukmi, hi tluk rianṭuan har lengmang in sport nan va chih thi lengmang in well professional ka chuak lan ti cu okay, go ahead. Exercise ka tuah peng. A cu si ṭung lo i te thlakhat ah veikhat thlaruk ah veikhat bawlung chuih thil a bok i te rianṭuan khawh lo tiang hna kan chuih. Mah taksa duhnak kalmi nan si cu. Taksa duhnak na kal cu cu zeitik hmanh ah zumhnak cu ṭhawng bal lai lo. Zeicah Pathian bia na kal tak? Thlarau duhmi na kal tak i na taksa duhnak na kal. Solomon hi taksa a hiarmi sexual lei ah every week every month nupi a ṭhi. Nupi ṭhit puai tuah cu nan thei ko cu rai. For sure, wine. For sure, Jack. For sure, alcohol. Ka ka tui khatlei chim ahcun ka ram hna cun sexual le drug le pawl cu ai pehtlai tuk ai ṭhen kho lomi si. Ka cu tikah King Solomon i amah lawng nih puai nupi puai a tuah hin amah lawng nih sualnak tuah loin a sawmmi hna mi tampi siangpahrang tampi sawm hna. An siangpahrang pawl kha nupi loin an ra, anmah lawng an ra. Kha tikah nu tam tuk he an sual ti ka fiang. Zeiruangah zumhnak an kaltak? An rum tuk, an fim tuk nain zumhnak an hlawt, an kaltak. Pathian bia kaltakmi pawl an si ti ka fiang. Okay, pasarihnak Esther kong ah khan siangpahrang nu te Mordecai le Haman. Mordecai kha Pathian nih thluachuah pek a cawisan tikah Haman kha a jail ah te kha tikah tuah kha amah Monica thlainak ding ca dingah pe zakhat a sangmi tung maw an tuah kha te thei ko khawl nang an chim lengmang thei lengmang kha ka khoin dah rat a nupi le a hawile nih an pekmi idea. Pathian a biami family an si. Pathian bia an kaltak. Hawile bia an ngaih. A nupi nih idea pekmi an nei i Mordecai ca a thlaimi tung kha amah tu an thlai. Zumhnak a kaltak i Pathian bia a kaltak i theihnak a kaltak i an zoh tawnmi thil ṭha a kaltak tawnmi thlacam an kaltak. Pathian bia rel an kaltak tikah pawngkam idea tu kha an zumh i harnak tongmi pawl an si. Ke pariatnak Mark 6 24 King Herod Biakam Thar ah te Biakam Thar ah khan pahnih um Peter and King Herod si Biakam Thar an si dang Biakam Thur lawng te. A interest kei Biakam Hlun nih tam deuh in ke ke interest deuh. Ke Biakam Hlun pawl hi Pathian he a rak i chawn i zumhnak kar hlang i Pathian bia he a lut a chuakmi lawng te si ka hin kei cu sermon hi tampi kei cu ka hin Pathian nih a ka pek. A biathli hi tam tuk a ka chim ka hin kei. Atu kan Lai evangelist ten chim ka zawhnak ah a hlun hi tam tuk an la lo an nih hi. Bible thar deuh Jesuh hmu deuh lawng khi tam deuh an rel an preach deuh ka hmu an thawngṭha chim ka ngeih hna khin i kei cu biakam hlun deuh ka zuan hnawh. I King Herod hi siangpahrang a si i nawl neimi si. Hika zawn birthday a tuah i a birthday ah John lu aa tan i thong chungin cuticun John kha a thah. Johan tipil petu Johan khi ti. Kaan birthday in rak chuak mi si. Birthday kong hi a karlak te ka rak tenh lai ka rak chim te lai. Birthday na chuahpi mi hi thil ṭha chuahpi lo kan Bible ah hmun li ah birthday kong ka hmu i cu birthday kong ahcun minung an thi peng. Curangah Bible nih birthday hi tuah hlah u a ti lo natein Bible i thil ṭha a chuahter lomi kha cu tuah hlah u ti hei khat ko. Falam ah voikhat ka chim cang i tari minute 45 minutes hrawng ka chim la tling ngai hi a dang tein ka rak chim ṭhan te lai. Birthday nih a chuahpimi thil ṭha chuahpi lo. Let me repeat. Birthday party nih thil ṭha a chuahpi lo. Nu le pa family te nan inn nan tuahmi cu is okay. Laitlang lei cu ka thei lo. Hika ram ngan, ram ṭhatnak, ram thumnak zong birthday party ah sexual lei drug lei a ṭhawn ning hi zeitluk in dah a chiatnak ṭhatlonak a chuah ti kha Bible i a chuahpi ning tluk bak kha tu a chuak peng. Bible chung kan hmuhmi point pali ka rak langhter te lai. Okay, kan kal si ca King Herod cu mi ko sawt khat te nan thei ko kha a fanu te kha a lam a thiam tuk i a nu kha bal zeidah ka hal la ti Johan lu kha na pa cu va hal a ti. A nu nih a pekmi idea kha cuticun Johan lu kha an lak i an tan i an thah. Khoi in dah rat? Birthday in ra ti khawh. Theihmi a dang in negative thil in theihmi in Pathian bia an kaltak, an zumhnak an kaltak i Pathian bia ngai loin hawi le kom bia, nupi le bia an ngeih i mi thahnak an chuak te. Okay, pakuanak le pahranak hi number ka pe ti lo. Genesis 39 Joseph kong, John Job 2 pakua te Job kong. Joseph hi dream a neimi si, vision neimi si. Pathian nih mang a pek le cu mang ning cun a kal i Joseph hi kum 30 a si bak ah khan siangpahrang tonak ah tomi khi si. I kum 17 a si ah mang kha pek i a rak luan i kum 33 a si hnu ah tonak ah ṭhu cu cu chung kum 33 chung kha te Tikhan harsatnak a tong. Hi cu chuak lak i a kalpitu cu a rak theihmi a mang experience Pathian nih a rak chimhmi mang a rak pekmi mang bak kha a zumhnak bak in a dir peng i mah kha bak kha a fawka ti a kal peng i a zumhnak a pur lo, a zumhnak a rawk kho lo, a zumhnak a kal lo, a kaltak lo. Zumhnak kaltak lo cu a theihmi Pathian bia kha kaltak lo. Cuti he cun a mang, a dream kha tling, a vision a tling. A tang hin ka rak ṭial. Vision, dream pawl tlin khawhnak cu kan zumhnak in cu kan zumhnak cu kan theihmi Pathian bia in kan kalpi tikah cu lawngah a tling kho. Vision neimi na si, dream neimi na si ahcun zumh na zumhnak kha na cawm bak hau, na zumhnak kha na zohkhenh bak hau. Nifatin te na theihtermi kha Pathian bia bak a si hau. Cu lawngah a ṭhawng lai i na vision le na dream a tling kho lai. Atu i Bible ka study ka 2014 in si atu 14 kum hra ka rak kal kum hra hnu do hi ka ṭhut ko cu Pathian bia ka thlah kho. Hla album ka thlah kho. vialte kai peknak Pathian nih a ka hmu i tu album ka tuah i ka ruahnak ah tu keimah bantuk album tuahmi hi Aaron Ting Saw an um lai ka zum lo. Keimah nih ṭialnak a ka ṭialter. He allow me to write ka talei chim cun ti. He allow me to write a song. Hlaṭial lawng ka si lo. Atu album an keimah tummi acoustic keimah tum dihmi an si. He allow me to play too. Ka chim lengmang. He allow me to worshipper te thangṭhattu pakhat zong ka si. Hlaṭial pawl kha album an tuah lo. So he allow me to do album too. Album a tuahmi kha YouTube video nan tuah lo. Kei cu keimah bak nih YouTube video atu hi audio he ting ka tuah cuahmah. Zeidah ka chim duhmi? Ka vision ka rak neihmi, ka dream ka rak neihmi kha ah khan Pathian bia he ka kalpi le ka dir peng felfai tein. Ka character kha atu i actor pakhat sinak dingah felfai tein nu lei ah, drug lei ah, thil a phunphun lei ah, biachimnak lei ah ka zohmi ah ka kalnak hmun ah thianghlim tein ka rak kal i cucu Joseph ka kum 13 nu a ṭhut bantuk kei kum 10 kum 12 atu ka rak ṭhu ve ko hi. Atu ka rak ṭhut ah khan atu ka chimmi pawl kha kha worshipper in kum 15 guitar he hla ka ruai. Thangṭhatnak ah hla ka ṭial. Ka ṭial lawng si lo keimah nih tangka zong ka spend. Keimah zong nih ka sak kai tel. Keimah zong nih ka tum kai tel. Keimah nih kai tel dih. Cucu Pathian nih allow te tuahnak kha khon a ka pek. Mirang holh, Lai holh, Kawl holh a chim si lo. Kan Lai holh nih a tlinh rua lo ti cuka zawn cu tuahnak nawl a ka pek ti. Ka lawng ṭial lo, worshiper lawng ka si lo. Ka tum, ka sak, ka tuah, media zong ka tuah. Keimah nih ka buaipi dih. David siangpahrang pa kha bia kan sak a sen lo, kei cu ka sen ti khawh te. Jesuh nih mizeng pa, khuachia tuam pa kha kan zul la ti sen lo, kei cu a ka sen ka kam tuk kha. Jesuh ministry kha amah cu a kal cang i cu ministry kha zultu pawl an van peh bantuk kei ka pehnak khun a ka pek. Very important. Thangṭhat duhmi kan duh tuk, khun a piuh lomi kan tam tuk. Ministry si kan duh tuk, a si kho lomi kan tam tuk. Kha bantuk pawl kha te. So thank God for allow me to do that. Kha cuca ka rak lan lai. Cucaah Joseph cu a vision, a dream a tlin khawhnak he a zumhnak ah khan Pathian bia a rak theihmi khan fek tein a dir peng. Siangpahrang a nupi nih khan ti a lai na rel ahcun ni fatin te a sawm ti. How many day, I don't know. Maybe a month, maybe 2 months, 3 months, we don't know. They don't record it. Sek a sawm peng no. Dream he dirmi si, vision he dirmi si. Kan Pathian nih a duh lo timi he dirmi si. Kha tik a dream le a vision kha chuak phut a kal khawhnak cu a zumhnak a fek tein a dir. The same job. Job zong kha ka chim cang kha. Na Pathian cu vualpam na thi ko cang te nupi nih a neih chun te nupi a tangmi bak nih cu ti na ti na nupi. Ka cucaah nu kong hi a dang te ka study mi ka rak kal ti la nu kong how it you guys powerful nu pawl kha nan powerful hi atu na hi Trump he tu hi new an van chim lama Trump he ai pian ding mi kha nu ka sarua te nu nen kan uk kho mi nih Trump kha ṭanh tuk hlah u. Isaiah si phungthluk bia phungchimtu hrawng ah khin Nu nih te mipa kha an tluk te hna la timi kha Baibal ka rel balmi um. Nu kong ka study mi a um. Kha cak khan kan Pathian bia hi a tling cuahmah kho men tu hi. Nu zong nih president ṭuan khawh dawh si hi. Nu kha nau tat tuk hlah u. Nu hi zeitluk an dah powerful, zeitluk an dah nu nih pa kha an control khawh in kan hruai khawh te. Ke takhan siselaw cucaah ka zawn ah hin zumhnak a felmi hna pawl hi a principle pi cu ruang zumhnak fel an theihmi Pathian bia an kaltak. An experience tawnmi kha an experience duh ti lo. Thla an cam tawnmi kha an cam ti lo. Bible an relmi kha an rel ti lo. An rak theihmi sermon kha zei ah an rel ti lo. Cucu zumhnak kaltak hlawt timi cu si. Kha bantuk caan ah khan Satan cu a ra i Satan cu zeiti a rat kha fir a kan fir hmasat, a kan hrawh hmasat cu hnu a kan thah. Direct in Satan nih mi a kan that lo, a kan fir ta zeidah fir? Atu ah mah ka ngan pali tei li a kan rel cang kha. Pathian bia bak kha fir ah ra. Cu Pathian bia an fir khawh cun a hrawh an ol tuk cang, a thah an ol tuk cang. Zeicah Pathian bia na sinah um ti lo? A tanglei in Pathian bia pakhat nih te zei ruangah dah si zungzal a hmunmi thil pathum um kan ti kha tangka van rel te la zeidah an si kha zumhnak, ruahchannak, zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Na lak nganmi cu dawtnak. Kan Pathian kha dawtnak si. Cu a tangah khan Isaiah Peter kuat khat hrawng ka van langhter te lai i kan Pathian bia kha zungzal a hmunmi si ve. Zungzal a hmunmi hi kan Pathian bia dawtnak le kan ruahchanmi le zumhnak hin si. Cucaah zungzal a hmunmi thil kha i ken hlah seh, i neih hlah seh, i pi hlah seh, thawhpi hlah seh ti a duh ruangah khan zungzal a hmunmi Pathian bia bak kha Satan nih a rak chuh lengmang nak, a rak fir lengmang nak cu si ko. Okay, chim ding tam tuk ka rak lan lai. Zumhnak phun 15 kha part 1 ah part 2 ka chim a rannak kal lai. Zumhnak ka timi cu Pathian pekmi si. An ṭam ci cia te zumhnak kong Jesuh le Paul nih an chim. Zumhnak ngei lo ti zong ah langhter, zumhnak hme zong a langhter, zumhnak ṭhawng zong a langhter, zumhnak der zong a langhter, zumhnak thlaumi zong an um, zumhnak za lo zong, zumhnak tlawm zong an um, zumhnak ngan kan zumhnak nganter an ti. Nganmi zong kha kan Lai nih a kan ṭial piak. Zumhnak ṭhan te increase zong kha um. Zumhnak kaltakmi hna an tam tuk, a hrawkmi hna an tam tuk, zumhnak a nganhmi hna zong an zumhnak a hlawtmi hna zong an um. Khakha kha kan Lai biafang nih kan hmuh khawhmi tete kha te a hme, a der, a za lo, a ngan, hrawh, hlawt, nganh, kaltak hei ti pawl tlawm, ṭhawn, ngei lo, an ṭam cicia te timi te kha ka van chiah ta bia si ka rak lan lai. Part 1, part 2 ka chim.